sasekuzoba njena umasithanda ewe umasithandaza ewe umasithandaza ewe umasithandaza ewe umasithandaza sekuzoba njena kube njena umasithandaza umasithandaza ewe umasithandaza ewe umasithandaza ewe umasithandaza sekuzoba njena kube njena umasithandaza sekuzoba njena mandibulise umuntu wonke olapha asikho senkonzweni ke bazalwane kona utho senkonzweni nenzawutsho ndithi ndingulo ume apha ngoReverend Mhlakaza kodwa ke asikho senkonzweni ndikuthobile xa ndilapha ndonyana walapha dadewethu uyayazi ke wena imeko sekudadewethu kunamazwi phaa kwincwadi kaYeremiya isahluko nevesi zakho mvangeli ithi ndakwazi usesibelethweni sikama wakho ndakubumba. That means we must rejoice kuzo zonke iintsuku uThixo asibekele zona to the fullest. Ngoba this age bendixelela umfowethu uyayazi ke wawulala kanje ke wena nomfowethu bendixelela umfowethu ndithi in this age kulapho kuthiwa ulife qala khona noko wena sowunuchatha ka1 kodwa uThixo makasikelele anithamsanqithe ngalo lonke ixesha i-desires zakho azamkele uThixo futhi azenyuse ngalo lonke ixesha uphakame ekumazini uKristu nokusemhlonipheni uKristu phakame ekuphakamisa uThixo kuzo zonke iminqweno yakho ekugqibeleni akuprotect uThixo akuprotect uThixo ngalo lonke ixesha lokudla kwakho ubomi ude ube na 80 years and above.